240 हमें तेल भराया था। एक महीना भी नहीं हुआ यहाँ पर। रिसेंटली केस हुआ है, अभी तक भी नहीं हुआ, कैसा होगा इनका? क्या इलेक्ट्रिक समस्या है? बार बार होने से इतना हम लोग इतना खाली बोतल है, खाली बोतल है, खाली बोतल है। कैसे मार भी मारे का? बार बार हाँ? 200 रुपए डाला है, 2 लीटर होना चाहिए। अभी पर एक महीना भी नहीं हुआ। देखिए, देखिए। हम लोग क्या, यहाँ में क्या करने के लिए आए? लूटने के लिए आए क्या? लूटने के लिए आए क्या? रिसेंटली यहाँ पे एक केस हुआ है। रिसेंटली भी केस हुआ है। पहले जो लूटने के लिए आए क्या? यहाँ तो बार बार हो, एक महीना भी नहीं हुआ। एक महीना भी नहीं हुआ है। Lahai S 200 lang nani achung ta batai batai lupa di kodi achung ta batai batai. इस बार नहीं होगा। हम चेक कर देते हैं। इस बार तो नहीं होगा। ओए, ये ऑफ करो। मशीन ऑफ कर दो अभी। अरे दादा, मैंने और देना। डालो तो कितना आएगा? डाल, डाल। अभी डालो। डालो, अभी डालो। Bang off elo, tiada off elo, huda off elo. Bang melu non ke. আচ্ছা, এইদিনা সেই তই প্ৰব্লেম হৈ আছে বোলে, এতিয়া চলাই দিম তই, হা? হা? এইদিনাৰ পৰা হোৱা নাই কিবা এইবিলাক? কি এতিয়াতো এই ঘটনাটো এনেকা ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল? এই কিবা লুট, কিবা পইচা কিবা কাৰণে হৈছে নেকি? क्या भेजेगा? अभी करना हुआ है, कैसे भेज देगा उसको? अभी मारेगा किसे, किसे देगा? मारेगा नहीं, डालेगा बाल। 100 बार में बोल दिया कि आपको सही भैया, रुक जाइए, थोड़ा हम चेक कर लेते हैं। भैया, बोलो। कैसे चेक करने के लिए? यहाँ पे पेट्रोल डालने के लिए तो कैसे चेक करेगा यहाँ पर? कैसे चेक करेगा? भैया, हमने चेक किया ना, तभी हम बोला, भैया, आप थोड़ा रुक जाइए, हम आपको थोड़ा चेक कर देते हैं। कैसे चेक करेगा? कैसे चेक करेगा? कैसे चेक करेगा? कैसे चेक करेगा? भैया, तो हम तो चेक कर रहे हैं, हम अपना हाँ, कैसे चेक करेगा यहाँ पर? भैया, तो चेक किया है ना, तो भैया को हम तभी बोला कि भैया, आप थोड़ा रुक इधर, इधर। आपका नाम क्या है? हाँ? कहाँ पे है? आज भेज दूंगा बिहार, बिहार। आप Milik. Kalau dam tho. Live dam, live dam. Langlokso Road petrol pump churhot si alam dothulang, alam dothulo, agilo alam jo. नंबर तो मार देगा, तो 200 के ढालेगा। कितना हुआ? भैया, आप फिर से भी आया था, भैया, देखिए, झूठ नहीं बोलता है, हम आपको, हाँ, आया था, आया था। हम आपको बोला ना कि भैया, आप रुकिए, हम चेक करते हैं। कर देते हैं ना, आपको क्या, चलेगा। मेरा मीटर खराब है ना। यहाँ पर देखा, यहाँ पर तो 240। आप कितना के मांगा था? 200, 200, 205 क्या किया? 205। Dokmoka petrol pump lo. Ai, chiklo ta nang problem ho, tu na tu le jalo tame arjulo. Pala su tu jangthu thai chok chek chek. Pala jangthu thai, student atum kevang bela jangthu thai chok chek lo. Tame non ta batai batai lason la situation lo lo. Pala su tu pa, meni samri pala su ghuri chua. Cholo to holo su tu chok chek lo ta bhul dela, bhul dela, cholo bhul dela. Tame lason abatai batai lason lake. Lasi un-elo, mana condition bang itum ta kadokave ta, तो गलती किसका है? इसी का है। यहाँ पर लिखा था 242। আচ্ছা ভাই, আগৰ পৰা হৈ আছে, কিন্তু নাজানে নেকি তই আগৰ পৰা প্ৰব্লেম হৈ আছে বুলি? ভাইয়া, আগতো প্ৰব্লেম হৈ আছে। Kono na, kono? Number bede. Nilong ta number bede lo. Kono na, driver man kono, driver man kono? Driver number bede diyo. Driver nilong hila, na. बात कीजिए, 5 रुपए, अगले बार तो 5 रुपए बोला था ना, तो 5 रुपए क्यों छोड़ा? अभी मैनेजर को बुलाइए। ना, ना, नदी का पानी नहीं है तो पेट्रोल तो गिरा। 500 रुपये में कैसे चलेगा, हाँ? कैसे चलेगा 500 रुपया फिर, हाँ? मालिक तुमको छोड़ता है कि तुम हाँ, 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 चलेगा। 200 के मांगा, 240 क्यों दिया? हाँ, हाँ, क्यों दिया? तो 240 क्यों दिया? वही ना। तो 40 रुपये कैसे चलेगा? अब यहाँ आपका उगाना नहीं है, देख लो। यहाँ अपने दूर से यहाँ पे काम के लिए आए हो, लूटने के लिए आया है क्या? लूटने के लिए आया है क्या? তো এইটো কি হৈছে? আগৰ পৰা প্ৰব্লেম হৈছে, এইটো তই চোৱা নাই নেকি এইবিলাক বস্তু? नहीं, वो सब अभी हो गया है, कोई दिक्कत नहीं उधर का भैया। তারপরে এই যে মাথায় মারেগা ये, তারপরে। Oh, na, na, laso malik na lo, laso gari keplok bang, keplok bang. Gari yang punya lah, lah. Kali tiko keplok bang. Mechanic. Damil dokan tasman ko damil. इधर देख लीजिए, इधर आपको डाउट, इधर हमको दिखा देता है। नहीं, ऐसा तो बात करेगा। माने ऐसे खोल के यहाँ पे हम लोग प्रूफ किया था ना। नहीं, अभी बोल सका ना कि भाई लोग, भाई, आप लोग यहाँ काम करने के लिए मालिक। भैया, हम भी तो मेरा मिस्टेक हुआ था भैया। आप अभी गलती होगा, आप तो मालिक है ना यहाँ पर, तो आप तो ही मालिक है ना, देखना पड़ेगा। नहीं देखने से कैसा होगा? हमको अंदर भाई, वो भैया लोग गया ही नहीं बोले, ही तो हम उसी टाइम उसको हम अथी कर देता। आप अंदर नहीं आए ना, आपको कंप्लेन करना चाहिए ना। ये टैंकी तो Call lo to, hala thana call lo to. Ah, thana call lo to. Thana call lo to. Call lo to. Oh, si aphan call ni, meta thane thane lo lapen ta. Pasano. Achulom ta condition son lo popo, komat netum pini det popo bang samri ti lason chokche lo, ison ta klem nangpo da. Agreement si tolong bo to chokle chokche lo tame next time le kopine problem do ajat lo tame alangtum ba. Non rat thengno pini nangpo alangtum. Lasi non thana police an hangpo kadokave lo. Kono condition nangpo. Dokmoka along dak. Dokmoka petrol pump lo la yo. Dokmoka petrol pump yo lahenlo yo. MSBM service station to ho. Lalo yo. Ani bang isu ba kaprek kaprek thononi ke jangthu. Konani longle, konani arloso alam kibo. Lasi non daksi dolo, lasi non aron ateng pensi klemlo, atumi heta kanghu ta longlo, Dokmoka along, kanghu long pen tame neplo, police along inanglo arideng pilo. Tame pini le thota case pinangkokpo. Laso ajoine si, kopi langtha, langtha. Kali pabang tha, pabang dano. Kono ni chingki, OC sir ma. Oh, sir. Hello. Nangkadelo vangpo pulo ma. Hodai ta mane ani vang ta lason batai batai pida student osomar masi jangthu thai kanghoi pu ya lo. Lasi non tang ha, thana hangpo koson dong alangtum nangkangsai ne, lason situation bar bar ke ining kangduklo. Si along tin petrol pump semi non Dokmoka ladak ho, Tiki Langjun bak pani kedam a-road lo. Ladak lo ya, chiklo jonta bilang to ho, chiklo jonta ladak achulom heta lason jangthu kethai kepakom lang pu apot. Non abang ke phongtin lason problem dukak pon. ऐसे मत आइए, पुलिस हम लोग थाना बुलाया है तो बार बार होने से नहीं होगा भाई दे। पहले भी ऐसा ही प्रॉब्लम हुआ था यहाँ पर। Lasi non daksi dolo, a-condition abang non itum pini bomlo, lasi laso a-condition abang nangtum kena, laso kor ইয়াত মানে বাগপানী যোৱা ৰাস্তাত এনেকা পেট্ৰল পাম্পত এনেকা ষ্টুডেণ্ট ল'ৰাহঁতৰ কাৰণে তেল ভৰাইছে, কিন্তু তেল ভৰাই 240 টকা, কিন্তু তেল ভৰোৱা মাত্ৰ 100 টকা দাম হে। সেইটো কাৰণে একমাহ হোৱা নাই ইয়াত প্ৰব্লেম হৈছে। যেনেকুৱা ছেম প্ৰব্লেম এনেকুৱা হৈছে যোৱা একমাহ আগতো, এনেকুৱা ছেম প্ৰব্লেম হৈছে, কিন্তু আজিও এনেকুৱা প্ৰব্লেম এনেকুৱাতো বাৰ বাৰতো সহ্য হ'ব নোৱাৰে। কিন্তু এনেকুৱা বেলেগ বেলেগ ঠাই পেট্ৰল পাম্পো এনেকুৱা প্ৰব্লেম হয় বুলি শুনিতো পাইছে, কিন্তু আজিতো ৰিয়েলিটি চাব পাইছোঁ যে ষ্টুডেণ্ট কেইটাৰ কাৰণে ডাইৰেক্ট টেংকি খুলি কিনি চাইছে, এটা চেক কৰি কিনি মাত্ৰ 100 টকাহে খালি ভৰাইছে। Lasi kadokave Karbi Anglong arat putame lason cherok tok dudun nang, paso dak de pute lahai atum aphan tang pini nangnelo. Along tin ta lasi non itum ta yo paklang daklo lasi lang lang. Oi, cholo, cholo. Cholo, cholo. Cholo, cholo, cholo. Cholo, cholo. Ese lasi non dolo. Alo yo. Jo. Komatlo puria? Pilo? Kopilo puria ke? और करेंगे, फिर से करेंगे। फिर से करें। यार, नीलदान किए, नीलदान किए यहाँ पर। नीलदान किए, यहाँ पे नीलदान किए, नीलदान कीजिए यहाँ पर। कान खोल के, ऐसे का कान, नीलदान कीजिए। ऐसे नहीं, ऐसे का पकड़ के। ऐसे नहीं। वो भूरी ऐसे रखिए, और यहाँ पर ऐसे रखिए। नाम क्या है आपका? किसे भूल किया यहाँ पर स्टूडेंट लोगों का? किसका मिस्टेक हुआ? मीटर कैसे ऊपर चला गया? किसे बोला? मालिक ने की बोला ना, आपने बोला? हाँ? किसे, किसे? किसे, किसे भूल जाता है मशीन में? बटन टिपने के कारण सर ऐसे हो गया है। हमेशा ऐसा गलती करता है क्या? एक माह भी नहीं हुआ भाई यहाँ पर। ऐसे काम के लूटने के लिए आया है क्या? एक महीना नहीं तो भी नहीं हुआ और तुम चालू कर दिया फिर। ऐसे रखो। एक बार तो गलती होता है, दो तीन बार तो कैसा गलती होगा? बैठो, बैठो। बैठो, बैठो, बैठो। नील डाउन कीजिए, नील डाउन कीजिए, नील डाउन कीजिए। एक बार तो गलती होता है, तो दो तीन बार तो कैसा होगा? तो एक फोन भी नहीं चलेगा, तो 42 रुपीज कैसा तू छोड़ दिया? बोलो तो। तो 200 रुपया होने तो 200 रुपया दे दो। Koson lo bong nangtum ini ke, koson jalo ini ke la ayang tu thai ke. Koson jalo ayang tu thai ke. Oh. Adung helo de, helo lelo, dak bas, dak bas dolo, mechanic. Dak ke. এই, আপুনি তো জানে দে, আগতো, এক মাহ আগতো তো এনেকা প্ৰব্লেম হৈছে। अभी इसका बार बार तो ऐसा नहीं होगा भाई दे। एक बार होने से तो माफ हो जाता है, आप तो पता है, भगवान भी तो एक बार तो माफ हो जाता है, किंतु बार बार तो ऐसे तो नहीं होगा। ना, ना, आदमी लोग एक बार तो गलती होता है। गलती हो जाता है। तो दो तीन बार तो ऐसा तो नहीं है। अभी खुद पकड़ा गया, बोला कि 40 रुपया हम छोड़ दिया। 40 रुपया कैसे कोई छोड़ और कैसे छोड़ दिया 40 रुपया? कैसे छोड़ सकते? वही ना। आप तो मालिक है, देखना पड़ेगा। 1 रुपया का हिसाब मालिक लेता है, 40 कैसे छोड़ देगा? इसका मतलब 50 पैसा भी तेल दो, 50 पैसा भी छोड़ना नहीं। Nangtum amalo nangthai ke. Kali nangtum Tong ningje thak koson lo, son lam put thak nang. 2 लीटर ही होगा, फिर जाकर के बस खुल गया। हाँ, जाकर के मारो ना। पहले बार ये ऐसा हुआ। Chiklo jon, chiklo jon ta. Pharo hini jangthu ke phai si pharo isi jangthu do cholo jangthu lo. Kuli, bike tingki le hek jok lo. Lasi non abang nep ke nep longlo, sami non abang aron ateng sing sai bo sing tum abang ini to. Itum ke case pithur na, mane RTI kepitang do so dak ho. Kagos pitang do. Mane, achulo ma abang ke problem dokok tame itum ta Guwahati dokok ajo itum ta chinidetlo mati di. Seta non abang ke pini abang ke RTI kejok tanglo so sopot ho. Si RTI kejok tang abang isi pen dolo, itum abang ke thana kosonsi akeklem ma lalo. Tame mo padu ke emethang atumsi nangpasiksak dunpo. Emethang Karbi atumsi mo nangpasiksak dunji chobai lang. Komane amalik pupo, komane pupo nangpachingki vekpo de ko iphansi. Iphansi kechokche puli po man tang ke. Lalo problem abang ke. Lasi emethang angbong chirinti vet pute choklo lo, pon klak to lo da. Da emethang angbongsi mo ta problem dolipo da. Chino ba alam abang ke. Lasi jo dak henlo ho. Jo. Dokmoka alongsi dolo jo. Dokmoka alongsi jangthu kethai chokchedetlo. Jo. Asomar ke lalo. Komat atum ko, komat atum la poisa pon ke chulom ke? Komat atum ni kepon ke dia abang pis ke chini dia ta. Suri ingkoi pon dia abang alam abang samri pu lason ke son alam abang. Suri ingkoi si tangka do pis tin long malah. Suri ingkoi poisa mat pondet ma pangsamri. Alam abang samri lo, sudah dak lo scan kori lo la ta jangsi. Oh, lahelo dei, kadokave ta. Dak arong asor adung lo, alangli ke Hanse. Local ma dak asor lo. Sitame achulom atum ta lason problem dolo ba, komane suri po isi, suri ingkep ingkoi pondet amatsi pangsamri to achulom ta lasi. Non abang ke, netum kaike, kecherok to kedo atum ke, lason abang keklem kilo, aron ateng klem pon, un-un eke aphi alam lo sita, non thana aphan jonai ke jonai lo, aron ateng dami netum ta otve thekthe, kengsai puta thekthe, tame isi kephere dam abang ke, mo, komane a-Karbi. Mo komane a-Karbi dolipo, iphansi akechokche, akelele pu nangpulipo. Anta. Nangpulipo ne henlo Hemphu, ne henlo kelang abang pu, ephong kechokche ke nangdiya tha pulipo, emethang si chokchelipo mo anta. Lasi lason atum aphan pu sami itum abang lang, charidun pame kaning lo ta dak jo. Dokmoka arnivang ta lason petrol pump lo, batai batai lo. Ei, rakho! Lasi lason lo, iding ithi lo mo pen ta, lason padovong lo lasi kethe keding atum sami nanglangdun non, jakong kethe atum sami netum abang ke pressure group lapen student organization pinak apot. Netum abang ke ladak vang pen lason klemlo kedamlo koson ma aron atang mane bidi sori kedo atum an ke nangparedun non nangthandun non kosonsi keklem kedam ne sami mo aphi pute. Hintu ba Karbi abang pen nangthandunlipo nangpasiksak-dunpo lalo kesiksak abang ke. Nangcheraidunpo ne henlo Hemphu pupo do ditik. Pho-olo. Lasi non abang ke jo dak si dolo. Lasi khana atum ta non ingkhong bomlo. Cholo, cholo nangpaklang thubompo.